Sakantikon ia angni gitalgipa vlog-na, indemna anga chimpa sajokchim ripengrangmo, da·ode chimpa sana re·angora chin gapsimaijok. Man·jajok chimpako ra·nan mo, na·songna anga mesokatgen chi a·pal gimik chi rarasa ripengrang ne. Maidaken da·ode man·jajok, maidaken chi tipangjoksa chimpako nina nanggenok ripengrang. Chi gapjok dal·ba, salanchin chi dal·enga ripengrangmo, maiken. Da niatko ra·jokchong ripengrangmo, na·songko anga mesokatgen anga a·pal chiko mo, a·pal donggio anga chimpa sajokchim, indemna dilni dal·emangna, a·palba dal·jok mikkaba waenga, maiken anga na·songna da mesokatgen. Ripengrangmo, ia niatko ripengrang anga ia nimna anga ai kosakchi, ai uachi chimpa sajokchim ripengrangmo. Maidake re·anggen da·ora. Re·angna gita man·jaenga, ripeng ia a·pal gimik chi rarasa ong·ani gimin iba dakgipa chi. Ia a·pal aio na·song nikatenga ua gongge dakgipaomo bol donggipao uarangde chi teng·a dakpile ne. Uanode mande gnirang batgen ian a·pal iarangon mandesarang ong·naba donga ripengrangmo, iano dakgipa chi dal·jokmo. Niatbo ripengrang angni chimpao natok napama napjenggen ma·sijaenga. Marikenmo natok napoba indake dongna nangenokchim natokrangba indemna angni chimpa man·angjao ong·aia ripengrangmo. Man·angjokode arara ong·aienok natokba man·janajok mairiken mo. Mijattamo donachim mikka wajani gimin, mijattamode mikka wajamo salode namaiani gimin anga an·tangchibak chi rokani gimin anga donachim indiba da·ode chi dal·aijokmo. Wal 3 bajionisa dal·pang mikkade ua indakgipa indiba chide dal·na teng·aijok. Ane dilniba dal·jok anga na·songko dilnikoba mesokatenga. Salanti dal·enga da·ode dilni mo ripengrang mo anga na·songna da·ode mesokatgen ne ripeng dilnikoba ne. Niangaibo na·song ripengrang anga na·songko mesokatenga. Niatbo ripengrang ia a·pal gimikan chi rara kosakchide niatbo ripengrangmo ia niatbo ia gimiksa ia niatbo ia andakpile chi rarasa a·pal gimikan aro da mikka wakenga mo, wakenga nema manenga mikka waenga ripengrangmo da·o. Basakoba garo kosakoba srangjaenga mo ba ko·manja gita dakaia ripengrang niatbo anga na·songna dilni dal·ako mesokatgen ripengrang ne nibo dakpile mikka waenga. Ia ramarangan chi rarasajok maiken. Dakpile mikka waenga chingni songode. Tengane ripengrang ua niatbo. Damna dilni dal·jok ripengrang aro ringba ripna am·engaha ua chi gapjok dakpile mo ripengrang nibo. Chi ta·rakan ga·suengaha. Chi ta·rakan ga·suenga niatbo ripengrang dakpile salanti mikka waenga chi dal·enga mo. Eo na·song niatbo ripengrang mo chi gai gai. Ia ring satna ibajok ia. Hai. Ia iangbo. Satbo, satbo. Ia ring malik ibajok chi satna. Anga chimpa sajokmo chi gapjok. Chimpa sajokmo iangjokming. Hai, apilchako. Chi indike ong·arasa ong·gen inok da·ode. Iba palaijok. Oh. Ha? Donggen anga kae donare. Ia ring malik ibajok, da·o ring satna am·engjok. Ia. Bini satta ga·suaha. Ian raincoat. Ia ga·sugipa. Da chi satna am·enga ian raincoat gane mingna. Dakpil chi gap. Mikka wae mingna chi. Angade aioko mande dongakon namingade. Ha? Aio, chiksi dongana mande dongakon namingro ade. Mijatamo chek digipa donangakode. Natok satenga, natok. Ian. Ian gatual. Gatual natok satenga ringko. A·pachinarangba da, ring chi dongnade. Ai, a·pachirangba chi dongnade. Na·ani bagan karangbo. Ai, mikkana ga·suenga salanti. Aiga. Aroba wakogen dra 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 ninga. Ai, ripkan til gimik, til gimik ripkan. Awe, na·tok cha·man·gen. Het, anga check dongjare. Awe. Ma? Sapa bango bani sapa man·gen hai. Ia uia incha agre jakte.